pherangke abitung aphan akero pilo. Lapen kopi athesi pini itum press meet pini nangchophan nangkok ma. Sonthom athepi pensi nelitum press meet pini chophan ponlo. Number isi abangke lahelo, kedamtang arni, tarik 24, Kakojan along inut akorte Ronghang sangho aphan pangthek atum apran karmudet aputhak. Pen hini abangke kedamtang arni elected member mate inut EM alangli pherangke atum aphan kiputot, lapen kethom abangke nelitum APHLC workers atum aphan vo-ok kechijor, ham kechijor atum aphan Horensing Bey kiputot aputhaksi nelitum rat aphan social media ahoi pen pachini kangtung mate hala kiputot atum aphan kipu kangtung, kepaklar kangtung. Laso alamthe si pini nangtum aphan press meet abang nanghanglo. Ningduk meme alam, kedamtang tarik 24 arni Karlitang Ruelson Ronghang aphan pangthekthekthe atum alangli methang agari along chaku pen tokthurthursi alangliphan apran armudetlo. Lasi lapuson sai langno keklem atum aphan prapjin pen nep ingnang nangji. Ruelson Ronghang akehai aphan keklem asonthot alanglitum aphan sitame aron ateng pen ingsai pivek nangji pusi nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen kachiningri. Athema alangli inut Karbi angbong pen inut asongja. Itum angbong alangli sonson a-ok ingtang kring abotor keso un-e kavepin pensi apran dam nangji abangke lake Karbi akhei aphan mate itum inglong akhei aphan kanghok thepik hangjanglo. Sitame isi ningduk meme alam abangke lahelo. Nelitum kachini dam ateng pulo tangte Ruelson Ronghang, Karlitang Ruelson Ronghang alangli ke BJP a-party along alangli Yuva Morcha secretary si alangli keklemdun pusi nelitum birta longdun. Sitame pini arni an sita BJP Yuva Morcha pen, BJP a-party pen alangli aphuthak ingtang kring pen justice kehang pi abang avedet abangke nelitum ningduklo. Alangli inut a-Karbi pu pen ajoksi pini alangli apharman nelitum lam ningjelo. Alangli ke BJP alongsi do. Nelitum ke APHLC. Tevoiphit sita rat aphan itum klardak alam pen arnivang ningjeverlo. Nelitum ke inglong akhei do-an aphan ke ajat a-party along le do pu sita kachinghon abangke nelitum ke dovek binonglo. Lasi alangliphan justice pipe tiktak ke nelitum arjapdun thipji. Justice abang pivek nangji. Lasi kopi apotsi pini arni an sita BJP pen thang step kedeng avedet ma? Jongsi alangliphan, alanglitum pen, alangtum a-party alongsi chelangdunlo sitame justice anta palong pithekthe pulo tangte lake therak meme alam pu lake, ningduk meme alam pu lake. Nelitum thekdam longver. BJP along kedo Yuva Morcha lapen ST Morcha atum, ABVP a-youth atum pini khei akesung along atum ase angtong chibidun haihe. Kopi apotlo lake? Nelitum ahin pen thedung a-question lo lake. Non chot lapu kali. Kedamtang PGR VGR along sitame Karbi asongja pu atum aphan Bihari atum apran karmudetji aphansi avi aphik pabulo. Sitame halaso sita alanglitum ke BJP along kedo Yuva Morcha lapen ST Morcha atum lamthe si chepaklangdun haihe. Lasi lapuson abangke chokchedetji, athema alanglitum ST Morcha atum sita inglong akhei aphan keraikomji aphansi labangso Morcha ke kaselamlo ke. Kopi apotlo? Khei kesung ahut, inglong akhei kesung ahut alangtum arjapdun haihedet, lamthe si ningjedun haihedet ke. Langdam pulo tangte kedamtang la PGR VGR alam ke ahut sita KSA atumsi Areng keso. Nelitum ke APHLC atum ke tanong pulote party isivet kali. ASDC, KSA pusi nelitum birta kelong. Vel labangso alam ke ahok lo. Ta party ke nelitum ke isivet kali. Tivoiphit sitame rat det chinilo. Alanglitum kesung ahut nelitum aphan komane ASDC asongja pen nangkehang, nanghangsi nangcherapdun nangji pu alam ke ave. Sitame nelitum Karbi akhei si kesunglo pu nelitum arjulongsi Sar J I Kathar pen nangpingkhasi ilitum cherap chetudunvek nangji pusi nelitum APHLC do-an nelitum alangtum along arjapdunlo. Lasi nelitum APHLC aparty pen ke nelitum politics le kepathe kali, khei si kepathe, longri longpat si kepathe. Lasi pini BJP along kedo Yuva Morcha lapen ST Morcha atum an sitame nanglitum ahok lo tema, hadak arpu dolo, klemdunlo. Sitame khei kesung apor ahut ke, longri kevir ahut ke nanglitum arjapdunvek nangji, nanglitum chesongdunvek nangji. Lahelo nelitum ahin me kepu angtung abang ke.